Et voilà, un petit endroit à Saint-Marc-la-Pile à côté de chez moi. La Loire, ce magnifique fleuve. Il y a du courant. Et là-bas, tout au fond, c'est le Cher qui vient dans la Loire. Le bruit de l'eau. C'est magnifique. Ça fait du bien. Alors là, je vais me poser quelques heures à écouter. Juste écouter, regarder la belle nature. Le seul fleuve sauvage de France. Et je crois que c'est le seul fleuve, les autres ça doit être des rivières. Ça fait du bien. Je vous souhaite une bonne journée. À bientôt. Que la force soit avec nous. Soyons en paix. Paix, amour, santé, joie. Ciao, ciao.